Herkese tekrar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir ortamdayız ve biraz böyle otelde olduğumuz anlaşılıyordur belki. Öncelikle size çok mutlu bir haber vermek istiyorum. Bunu daha önceki videolarımda da söylemiştim, size bir haberim var diye. Neden oteldeyiz? Çünkü yaklaşık 5,5 ay boyunca Milano'da eğitim göreceğim ve çok da heyecanlıyım bunun için. Şu anlık oteldeyim ama yarın, yani birkaç güne evimde olmuş olacağım. Bu arada bu tabii ki ufak bir süre için kanalımı etkileyebilir. Özellikle oda arkadaşım hani rahatsız olur mu olmaz mı bilmiyorum. Çünkü bir oda arkadaşım olacak. Önce onunla konuşup daha sonra bir düzenimi oturttuktan sonra tekrar devamlı olarak video yükleyebileceğim. Çünkü geldiğimizden beri inanın çok fazla koşuşturma yaşıyoruz. Bunlarla ilgili de ayrı video çekeceğim. Ama bugünün konusu bunlardan bağımsız. Ve bu koşuşturmamın içinde bu videoyu çekmek istedim. Çünkü K-Influencer Akademi'nin son görev videosu arkadaşlar bu. Hem çok duygusal hem de çok mutluyum. Ve yetiştirmek için de elimden geleni yaptım gerçekten. Ve sizle de bu son videoya özel olarak güzel bir bitiriş planladım. K-Influencer Akademi'ye son görev videosu olarak içeriğimiz şu, yüklenmesi gereken içeriğimiz şu: İstediğiniz herhangi bir Kore bağlantılı şeyi paylaşabilirsiniz. Aslında en zor görev bu oldu benim için. Düşündüm, taşındım ve sizle Ayla filmini buluşturmaya karar verdim. Ayla filmi 1950 yılında yaşanmış Kore Savaşı'nın bir filmi aslında ve Kore Savaşı'nda anne babasını kaybetmiş bir kız çocuğu var ve bu kız çocuğunu bulan bir Türk askeri ve ona aile ismini vererek bir süre aileye sahip çıkmaları ve onunla iletişim kurmaları, bir aile olmalarını anlatıyor. Fakat daha sonra maalesef belli sebeplerden dolayı ayrılmak zorunda kalıyorlar gibi bir konu var. Çok anlatmak istemiyorum. Birçok şey izlemenizi istiyorum ama bu film şöyle bir özelliğe sahip. Uyarlama bir film. Fakat uyarlandığı yeni versiyonu 2017 yılında çıktı ve yaklaşık 2 saat 5 dakikalık bir film. Kore-Türkiye yapımı, ortak yapımı bir film. Bu yüzden çok daha mutlulukla ve gururla sizle paylaşıyorum. Bildiğiniz üzere daha önce de söylemiştim. Kore ve Türkiye kardeş ülkeler ve bu kardeşliği de güçlendiren detaylardan biri bu savaş. Bu savaşta askerlerimiz yardım için, destek için Kore'ye gidiyorlar. Ve bu sadece bu acılı ve bu maalesef zor sürecin bir hikayesi. Eminim bunun gibi çok fazla hayat kaleme alınabilir ve bu çok duygusal bir hikaye her şeyden önce. Hikaye de değil, bu çok duygusal bir olay. Her şeye rağmen, asker olmalarına rağmen insani duyguları kaybetmeden, dilini bilmeseniz bile bir yavrunun, bir çocuğun hayatına dokunabilmek ve onu aslında o düştüğü zor durumdan bir nebze olsun kurtarabilmek çok duygusal bir şey ve bu film çekimleriyle ve oyuncularıyla inanılmaz başarılı olmuş. İzlerken hepsini hissediyorsunuz. Bir uyarı baştan size: peçete alın yanınıza bol bol. Çünkü bol bol ağlayacaksınız filmi izlerken. Bunu söyleyeyim. Bu filmle güzel bir nokta koymuş olacağız K-Influencer Akademi 2023 programına diye düşündüm. Ve aynı zamanda kardeşliğimizin de çok değerli bir hatırlatması olarak paylaşmak istedim. Çünkü maalesef evet, bu savaşın olduğunu biliyoruz ama yeni nesil için hem Türkiye hem Kore açısından bazen unutulabiliyor. Unutulmaması gereken ve çok önemli, kardeşliğimiz için çok önemli bir şey. Kültürel yakınlığımız bir kenara, bu
bilmiyorum, bu dostluk ve kardeşliği bir kez daha izliyor olabilmek güzel bir şey oldu. Bu yüzden ben tüylerim diken diken izliyorum her seferinde ve çok başarılı bir film ortaya çıkmış. Sizle buluşturmak istedim. Bu yüzden bunu. Kısmı tabii ki savaşın çok ağır koşullarını bizzat görüyorsunuz. Acımasızlığını görüyorsunuz. Ama o acımasızlığın içinde eninde sonunda asker de olsanız, yani orada mesela Türk askerleri de tabii ki karşı tarafı yenmek için savaşıyor. Ama ona rağmen insani yönünüz her zaman sizle ve küçücük bir çocuk düşünün, anne babası vefat etmiş ve hiç bilmediği, tanımadığı insanlar onu kurtarıyor ve onlarla bir bağ geliştirmesini izliyorsunuz. Çok dokunaklı ve bu insanlar askerler ve bu insanlar Korece bilmiyorlar. Dilleri bile aynı değil. Bence o sahne çok dokunaklıydı. Ailenin harfleri söylemesi ve hani artık hatta baba deyişine kadar çok duygusal sahneler vardı. Rahat. Rahat. Hazır ol. Hazır ol. Rahat. Rahat. Müsaade edin. Dayanamayacağım. Ağlayacağım. Ve bilmiyorum, ben çok etkilendim. Ayrılmaları çok üzücü. Araya seneler giriyor ve maalesef aile Türkiye'ye gelemiyor tabii ki. Gelme çabası da var. Fakat yakalanıyor. O da anlaşılabilir bir durum. Her ne kadar kızsak da tabii ki ait olduğu ülkenin topraklarında büyümeli bence insanlar. Aile içinde bilmiyorum. Acaba nasıl hissediyor, neler? Ben çok röportaj yapmak isterdim kendisiyle. Çünkü bence çok güzel bir hayat dersi veriyor bize bu. Aynı dilde olmasak bile insanların anlaşma şekli bence sevgiden ve hani her yol sevgiye çıkıyor. Sevgi olduktan sonra her türlü iletişimi de kuruyor insanlar. Bir kez daha çok gururlu ve mutlu bir şekilde söylüyorum bunu. Bu kardeşlik bağı bence bizim için çok kıymetli. Maalesef yeni neslin çok bilmediği bir noktaya gidiyor. Çünkü savaş olarak okulda işlenen bir konu değil. Türkiye'de de böyle değil. Muhtemelen bilmiyorum ama Kore'de de olmayabilir ama olmalı bence. En azından ismen devlet olarak geçiyoruzdur ama bizde detaylı bir işlenme olmuyor konu olarak. Fakat bu kardeşliği güçlendirmek adına da bu filmi çok kıymetli buluyorum. Sizle de paylaşmak istedim. Çok da beğendiğim bir film oldu. Umarım siz de severek izlersiniz. Güzel bir film, inanılmaz bir film. Keyifle izlemenizi umut ediyorum. Bu arada Chubby uzun süredir Türkiye'de yaşıyor. Eminim birçoğunuz biliyorsunuz. Türk izleyicilerim için söylüyorum. Bilmeyenler için de Kore'den gelmiş ve burada yaşayan bir aslında damat diyebiliriz. Türk bir kadınla evlendi. Ve şu anda inanılmaz da çok güzel de Türkçe konuşuyor. Bizden biri oldu yani. Kardeşimiz de artık içimizden biri oldu. Çok severek izliyorum onun YouTube kanalında ve paylaşımlarında. O da filmde rol almış bir gazeteci olarak. Bence çok güzel olmuş. Bunu da söylemek istedim size ekstradan. Umarım beğenerek, severek izlersiniz ve umarım K-Influencer serüvenimi sevmişsinizdir. Onlarla ilgili listeler oluşturuyorum biliyorsunuz, konu. Listelerden bulabilirsiniz K-Influencer Akademi videolarından ve umarım beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, görüşürüz.